for any personal items. Once you leave the aircraft, you will not be allowed to get back on. If you request a wheelchair, I'm going to ask you to remain seated for now. Once you I get someone that can assist you, and let you know, here in Havana, an ambulance is going to pick you up to bring you into the terminal. Once you are in the terminal, then they'll provide you with a wheelchair. We want to thank you so much for choosing Southwest. And once again, welcome to Havana. En nombre de esta tripulación de Southwest Airlines, les damos la más cordial bienvenida a La Habana, Cuba. Le pedimos por favor que permanezcan sentados con sus cinturones abrochados, el respaldo de su asiento y la mesa de servicio en posición vertical y asegurados, y su equipaje de mano completamente bajo el asiento frente a usted, hasta que el capitán haya estacionado en la puerta de desembarque y apagado la señal de abrocharse el cinturón. Le pedimos por favor que tengan cuidado cuando abran los compartimentos superiores, ya que algunos objetos podrían haberse movido y podrían caerle. En estos momentos pueden ocupar sus teléfonos celulares, pero por favor permanezcan sentados. Es el final de este viaje. Le pedimos por favor que revise el área donde usted está sentado, especialmente el bolsillo que se encuentra en el respaldo del asiento frente a usted, por cualquier objeto personal. Una vez usted desembarque, no se le permitirá regresar al avión. Si usted requiere una silla de ruedas, por favor permanezcan sentados. Una vez